Świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Pociechę znajduje tylko u Zbawiciela. Jezus chciał, bym wszystkiego oczekiwała tylko od Niego. A jeśli się zdarzyło, że chciałam sobie sprawić jakąś pociechę, dopuszczał, że za wszelką ulgę spotykały mnie oschłości i nowe udręczenia. Uważałam to zawsze za jedną z największych łask, jakie mi Bóg wyświadczał. Wraz z tą, że nie odsuwał ode mnie drogocennego skarbu krzyża, mimo złego użytku, jaki z niego nieraz czyniłam. Czyniło mnie to bardzo niegodną dobra tak wielkiego, za które chciałabym się rozpłynąć z miłości i wdzięczności względem mojego Wybawiciela. W takich to uczuciach i wśród rozkoszy krzyża wołałam: cóż oddam Panu za wielkie dobrodziejstwa, jakie mi świadczy? O mój Boże, jakże wielka jest dobroć Twoja dla mnie, że chcesz, bym się żywiła przy stole świętych i tym samym pokarmem, którym ich pokrzepiasz, karmisz mnie. Bowiem obficie rozkosznymi potrawami Twoimi najwierniejszych przyjaciół, mnie, która jestem tylko niegodną i nędzną grzesznicą. Pierwszy piątek miesiąca. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe usłysz nas, Christe wysłuchaj nas, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa,
ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nieskończonego majestatu. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, świątynio Boga. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przybytku najwyższego. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, domie Bożym i bramo niebios. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dobroci i miłości pełne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cnót wszelkich bezdeń na głębino. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, króluj zjednoczenie serc wszystkich. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymani. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, odwiecznego pragnienie świata. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cierpliwego i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cel żywością napełnione. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w
włócznią przebite. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieją w Tobie umierające. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twojego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy. Pośredniku boski, jedyna ocieczko nasza, w sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry,
Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ocieczko nasza. Akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. O Jezu Najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi, od końca do końca, jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Akt zadośćuczynienia Najświętszemu Sercu Jezusowemu. O Jezu Najsłodszy, któremu za miłość bez granic ludzie w niewdzięczny sposób odpłacają tak wielkim zapomnieniem, opuszczeniem i wzgardą. Oto my, rzucając się do stóp Twoich ołtarzy, szczególnym hołdem czci, pragniemy wynagrodzić tę grzeszną oziębłość i krzywdy, jakie ze wszech stron ranią najmiłosierniejsze Twoje serce. Pomnij wszelako, że i my sami nie zawsze byliśmy wolni od tych niegodziwości, żalem przeto najgłębszym przejęci. Błagamy przede wszystkim o miłosierdzie dla siebie. Jesteśmy gotowi dobrowolnym zadośćuczynieniem wynagrodzić nie tylko za grzechy, któreśmy sami popełnili, ale i za występki tych, co błądzą z dala od drogi zbawienia i zatwardziali w niewierze, nie chcą iść za Tobą, pasterzem i wodzem, albo zdeptawszy obietnicę chrztu świętego, zrzucili z siebie najsłodsze jarzmo Twojego prawa. Za te wszystkie opłakania godne występki chcemy wynagrodzić i każdy z nich pragniemy naprawić. A więc brak skromności i wszelki bezwstyd w życiu i strojach, liczne owe sidła zastawiane na niewinne dusze, lekceważenie dni świętych, ohydne bluźnierstwa miotane przeciwko Tobie i Twoim świętym, obelgi rzucane na Twego namiestnika i na stan kapłański, bezczeszczenie nawet samego sakramentu boskiej miłości przez jego zaniedbywanie i przez okropne świętokradztwa, wreszcie publiczne wykroczenia narodów wyłamujących się spod praw i kierownictwa ustanowionego przez Ciebie Kościoła, obyśmy krwią własną mogli zmyć te wszystkie zbrodnie, a tymczasem, by naprawić zniewagi czci Bożej, składamy Ci zadośćuczynienie, jakie Ty sam Ojcu na krzyżu ofiarowałeś
i które co dzień na ołtarzach ponawiasz, w połączeniu z zadośćuczynieniem Boga Rodzicy Dziewicy, wszystkich świętych i pobożnych dusz wiernych. Przyrzekamy z głębi serca wynagrodzić, o ile za łaską Twoją stać nas będzie, za przyszłe własne grzechy i obojętność na tak wielką miłość Twoją, przez wiarę stateczną, czyste życie, dokładne zachowanie prawa ewangelicznego, zwłaszcza prawa miłości. Postanawiamy również, według sił swoich, nie dopuścić do nowych zniewag i jak najwięcej dusz pociągnąć do wstępowania w Twoje ślady. Przyjmij, błagamy, o najłaskawszy Jezu, za przyczyną Najświętszej Maryi Panny, Wynagrodzicielki, ten akt dobrowolnego zadośćuczynienia i racz nas aż do śmierci zachować we wierności obowiązkom Twej świętej służby przez wielki dar wytrwania, przez który wszyscy doszlibyśmy w końcu do tej Ojczyzny, gdzie Ty z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz, Bóg na wieki wieków. Amen. Pozdrowienie Najświętszego Serca Jezusowego. Bądź pozdrowione, serce Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Pełne jesteś łaski i wszechmocy Ojca, mądrości Słowa, miłości Ducha Świętego. Pan z Tobą w jedności osoby, Tyś nad wszystkie serca błogosławione, Tyś z miłości ku nam zranione i życia pozbawione. Bądź przez nas nad wszystko ukochane. Zmiłuj się nad nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pomnij, o boskie serce Jezusa, na to wszystko, coś uczyniło, aby zbawić nasze dusze i nie pozwól, żeby one zginęły. Pomnij na wieczną i nieskończoną miłość, jaką masz ku nam. Nie odrzucaj tych dusz, które przychodzą do Ciebie, upadając pod ciężarem swej nędzy i przyciśnięte cierpieniem. Ulituj się nad naszą nędzą. Ulituj się nad nami wśród niebezpieczeństw, jakie nam grożą ze wszystkich stron. Ulituj się nad nami, jęczącymi i wzdychającymi wśród cierpień życia codziennego. Pełni ufności i miłości przychodzimy do Twego serca, jako do serca najlepszego z ojców, najczulszego i najbardziej współczującego przyjaciela. Przyjmij nas, o serce najświętsze, w swym nieskończonym dla nas miłosierdziu. Daj nam odczuć skutki Twego współczucia i Twojej miłości. Okaż się naszym wspomożycielem, naszym pośrednikiem wobec Ojca i przez zasługi Twej przenajdroższej krwi użycz nam siły w niemocy, pociechy w utrapieniach oraz łaski do miłowania Ciebie w czasie i posiadania Cię w wieczności. Amen. Boskie serce Jezusa, Ty jesteś moim schronieniem, pewną nadzieją, lekarstwem na moje słabości, pokrzepieniem w chwilach trudnych. W Tobie znajduję ukojenie w cierpieniu, z Ciebie czerpię siły. Serce Twoje, Jezu ukochany, doświadczyło ludzkiej niedoli, a jednocześnie tryskało bezmiarem miłości. Zmiłuj się nade mną w miłosierdziu swoim. Niech moje serce zapłonie boską miłością, tak by choć trochę było podobne do swojego pierwowzoru. Prośba do Najświętszego Serca Jezusa o łaski dla wszystkich. Najświętsze Serce Jezusa, rozlej obficie błogosławieństwo swoje na Kościół powszechny i na cały świat. Daj wytrwanie sprawiedliwym, nawróć grzeszników, oświeć niewierzących, przybądź z pomocą umierającym,
wyzwól dusze czyśćcowe, pobłogosław nasze rodziny i na wszystkie serca rozciągnij słodkie panowanie Twojej miłości. Amen. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, błogosław wszystkim dzieciom. Modlitwa za konających. O najłaskawszy Jezu, miłośniku dusz naszych, błagam Cię przez konanie najświętszego serca Twego i przez boleść Matki Twej niepokalanej, obmyj we krwi Twojej grzeszników całego świata, co teraz w konaniu zostają i dziś jeszcze umrzeć mają. Serce Jezusa konające, zmiłuj się nad konającymi. Akt oddania Bożemu sercu. Boże, dziękujemy Ci za wszystkie dobrodziejstwa, jakie wyświadczyłeś narodowi naszemu, a szczególnie za powołanie nas do świętej wiary katolickiej i za opiekę nad nami w najcięższych chwilach dziejowych. Całkowicie się oddajemy i poświęcamy boskiemu sercu Twojemu, aby na zawsze być ludem Twoim. Zarazem uroczyście przyrzekamy trwać wiernie w świętej wierze katolickiej, bronić Twego świętego Kościoła, życie nasze osobiste, rodzinne i narodowe kształtować według Twojej Ewangelii. Pani Jasnogórska, Ty zawsze byłaś dla nas drogą do serca Twego Syna. To serce, włócznią przebite na krzyżu, stało się źródłem życia i świętości dla wszystkich. Przybliżaj do boskiego serca osoby, rodziny, środowiska, bo serce to, posłuszne aż do śmierci, jest przebłaganiem za grzechy nasze. Niech będzie również źródłem wszelkiej pociechy dla wszystkich uciśnionych, pokrzywdzonych i cierpiących. Niechaj, o Matko, za Twoim pośrednictwem serce Odkupiciela nie przestaje na polskiej ziemi być królem serc wszystkich i celem ich, aby wszyscy czerpali z Jego pełności. Amen. Akt oddania dzieci i młodzieży Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Najświętsze serce Jezusa, my, chłopcy i dziewczęta, stajemy na Twoje wezwanie. Przyszedłeś, Jezu, zapalić na świecie ogień Twej miłości. Podejmujemy Twe hasło. Chcemy zapalić się boską miłością. Za Twoje serce, które dałeś ludzkości, za Twe ukochanie, zwłaszcza dzieci i młodzieży, oddajemy Ci nasze młode serca. Twoje prawo będzie naszym prawem. Dochowamy wierności Twym przykazaniom, zwłaszcza miłości Boga i bliźniego. Będziemy wzbogacać nasz umysł nie tylko wiedzą ludzką, ale boską, chodząc na lekcje religii. Będziemy korzystać ze źródeł Twej łaski, zwłaszcza mszy świętej niedzielnej i komunii świętej, nade wszystko w pierwsze piątki miesiąca. Będziemy opierać się wszelkim pokusom do złego. Chcemy zachować wiarę, czystość i męstwo. Będziemy walczyć o to, aby Cię wszyscy ludzie kochali. Najświętsze serce Jezusa, przyjmij nas jako Twych rycerzy i racz nam błogosławić. Amen. Modlitwa codziennego ofiarowania. Panie Jezu Chryste, Ty poprzez swoje boskie serce, bogate w miłosierdzie, wylałeś na świat cały miłość swego Ojca, jako uświęcający żar Ducha Przenajświętszego. Racz przyjąć moje modlitwy, prace, radości i cierpienia i złącz je dzisiaj ze swą ofiarą krzyża
obecną w tajemnicy Eucharystii dla zbawienia świata, w jedności z całym Kościołem i Jego Matką Najświętszą Maryją, przez jej pośrednictwo proszę Cię w intencjach, które Ojciec Święty polecił naszym modlitwom. Udziel mi, Panie Jezu, Ducha Świętego, dowiernego w dniu dzisiejszym wypełniania wszystkich dobrych czynów przygotowanych dla mnie przez Ojca. Przemień mnie i uczyń apostołem Twego serca, bym świadczył w duchu i prawdzie, że Bóg jest miłością. Amen. Ofiarowanie siebie. O Jezu godny miłości, oto ja, dla okazania Tobie wdzięczności i dla wynagrodzenia za moje niewierności, oddaję Tobie serce moje i całkowicie Tobie się poświęcam. Zarazem postanawiam z pomocą Twej łaski więcej już nie grzeszyć. Amen. Akt osobistego poświęcenia się Najświętszemu Sercu Jezusowemu, ułożony przez świętą Małgorzatę Marię Alacoque. Ja oddaję się i poświęcam Najświętszemu Sercu Pana naszego Jezusa Chrystusa moją osobę i moje życie, moje uczynki, troski i cierpienia. Nie chcę odtąd używać żadnej cząstki mego jestestwa, jeno aby czcić, miłować i wielbić to serce. Mam niezłomną wolę całkowicie należeć do Niego i czynić wszystko z miłości ku Niemu, wyrzekając się z całego serca tego wszystkiego, co by Mu się mogło nie podobać. Obieram więc Ciebie, Najświętsze Serce, za jedyny przedmiot mojej miłości, za opiekuna mego życia, za rękojmię mego zbawienia, za lekarstwo na moją ułomność i niestałość, za naprawienie wszystkich błędów mego życia i za pewne schronienie w godzinę mej śmierci. Bądź więc, o serce pełne dobroci, moim przebłaganiem wobec Boga Ojca i odwróć ode mnie strzały Jego sprawiedliwego gniewu. O serce pełne miłości, w Tobie pokładam całą mą ufność, gdyż wszystkiego się obawiam po mojej słabości i złości, natomiast spodziewam się wszystkiego po Twojej dobroci. Zniszcz więc we mnie wszystko, cokolwiek może się nie podobać albo sprzeciwiać. Niech boska Twa miłość tak głęboko wniknie w me serce, bym nigdy nie mogła zapomnieć o Tobie, ani się od Ciebie odłączyć. Błagam Cię przez nieskończoną Twą dobroć. Niech imię moje będzie zapisane w Tobie, gdyż pragnę, by całym mym szczęściem i najwyższą chwałą było żyć i umierać jako Twój wierny sługa. Amen. Akt oddania się sercu Jezusa. Dobry Jezu, który będąc Bogiem miłości, nazwałeś siebie przyjacielem naszym, błagam Cię pokornie, byś mnie przyjął pod swoją opiekę i przy swoim sercu zachował na wieki. Weź w swoje posiadanie wszystkie myśli moje i uczucia serca mego, wszystkie władze mej duszy, wszystkie zmysły i siły ciała mego i co tylko we mnie jest i czego tylko dokonać zdołam z pomocą Twej łaski, bym po wszystkie dni żył wedle Twego upodobania. Nie zrażaj się, Jezu dobry, moim sercem, które łatwo się poddaje pokusie i oziębłości, ale mocą swej łaski pociągnij je do swego serca i wedle jego upodobań doskonale chciej je ukształtować. Wyzuj mnie ze starego człowieka, a przemień w nowe stworzenie, żyjące Twoim życiem
i Twoją miłością, teraz i na wieki. Amen. Akt osobistego oddania się dzieci Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Kochany Panie Jezu, Tobie oddaję moje serce. Nie jest ono wielkie, ale bardzo pragnie kochać Ciebie ze wszystkich swoich sił. Weź je, Jezu, i spraw, by było dobre, wolne od grzechu i coraz bardziej podobne do Twego wielkiego, świętego serca, którym ogarniasz cały świat. Amen. Akt wynagrodzenia Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Jezu, miłujący nas całym sercem, godny najgłębszej miłości i najwyższej chwały, a mimo to tak mało kochany, a nawet nienawidzony i w swych wyznawcach prześladowany, pragniemy na wszelki dostępny nam sposób współpracować w dziele zbawienia i dążyć do przemiany umiłowanego przez Ciebie świata, aby wynagrodzić za obojętność, zniewagi, nienawiść do Ciebie, brak miłości i krzywdy wyrządzone bliźnim, które równocześnie godzą w Ciebie, kochającego ludzi. Chcemy odtąd gorliwiej i doskonalej służyć Tobie i spełniać dokładnie Twoją wolę. W tym celu składamy w ofierze wszystko, co mamy lub posiadać możemy, nasze zdolności i całych siebie, abyś tym wszystkim rozporządzał według swego upodobania. Chcemy służyć w Kościele Świętym według wzoru, jaki nam zostawiłeś, i naśladować Twoją miłość ku Ojcu Twemu i naszemu oraz ku wszystkim ludziom, Twoim i naszym braciom, aby to ofiarowanie i wynagrodzenie było doskonalsze, włączamy je w ofiarę Twoją na krzyżu, uobecnianą codziennie na ołtarzach całego świata, przez pośrednictwo Najświętszej Maryi Panny, Matki Twej Niepokalanej. Prosimy Cię o miłosierdzie dla świata oraz łaskę, której wszyscy potrzebujemy. Niech dobroć ludzka przezwycięży zło, aby jak najprędzej nastąpiło Królestwo Twego Najświętszego Serca. Amen. Go.